ayam yang may mantua surah at tafsir tanuna suratul Maidah. Makna Maidah nagyang to lamisaan o di na tibul tiguan sa panganangkan. Ngete makna Maidah. Kimi betul si sanga surah suratul Maidah. Kasi ko kaposan yan na pindiskas no Allah ang atua kaya pang niyaw mga pagtaw o Isa alaihi salam makapuon sa langit adulang matatago sa Maidah. Napiyang niyo Isa alaihi salam na tiyari mao Allah na pagilayin din o mga Bani Israel ang atua kipkidedar o mga Maidah mapapano adulang ang barang-barang apanganangkan. Giyang surah na ayak kini turun no nakapapantaga na kukuda su Rasul sallallahu alaihi wasallam na dakundin magaga ang atwa kuda iyan uba makaisag sa sarang po na miyaw tengdin na miya kalako ko kapanad o ayat ay ni turun ko Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kagi su ayat na 5 kaklase akap pagkatalingomen niyang ko Rasul. Na isang kaklase ang autua dataro pagkanag sa bating matanog mapanad akagdaman niyan nun api ay katanggaw niyan na pagatingan. So Rasul sallallahu alaihi wasallam katamang ko Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu na may panutul ami idag abubuno Rasul ko bubunian ko kaya turo no ayat na datar ko no ba miya kapira malpo abubuno Zaid sa kaya panadiron ini turo na arangano suratul Fath. So idza jaa nasrullahi wal fath. Mana niya na ini turun si sa Makkah so idza jaa nasrullahi wal fath. Na ini turun na kagya makambalingan sa Rasul sa Madinah. Ayat ya surah Amatas na miya kay sa may turun. Amada kula mga diskusyon. Mga diskusyon ang ito, mga panganangkan, mga penggulaw laano di manay haji, anto na harama di kapakayo ba niyang galbaka. Guwanto na mga halala panganangkan na guwanto na haram di kapakayakan. Mga hukuman akadaklan si sangaya discuss angaya surah. Miyan discuss iso tutulang ko kabila gusto habil awatao Adam alaihi salam.